bir Barbie'miz var. Hem peri olabiliyor, hem balerin olabiliyor, hem de bir tane prenses oluyor. Size bunu tanıtacağım. Adını tam bilmiyorum, yanlış söyledim. Peri, uçan peri diye bir şey. Adı, yanlış söylediğim için özür dilerim. İşte ilk başta böyle bir kıyafeti var, saraylı. Burada da atleti var, çıkıp takılabiliyor. Ve bir tane daha var bundan aynısı. Görüyorsunuz. Bir de mor bu. Bununla bu takım. Bununla bu değil de bununla bu takım. Sonra bununla da bu takım. İstersek bunu böyle takabiliyoruz, bu kanadı. Böyle. Görüyorsunuz. Bir tane de sütyeni var. Saçı sarımsı bir şey. Hoşçakalın, size bir Barbie daha tanıtacağım. Oyuncakları tanıtıyorum size. Bu sayfamı izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.